Kewillerdi kóteremiz, jáne de koncertimizdiń miymanı, estradamızdıń ájayıp juldızı hám quwnaqlar hám ziyreklerde, hám qosıqta ózin kórsetip kiyatırǵan ájayıp xalqımızdıń estrada juldızı Dástanbek Bektursınov. Áwelem bar, assalawma áleykum. Búgingi ájayıp bayram menen, ájayıp koncert penen shın júrekten qutlıqlayman. Usınday xalqımızdıń, usınday ıqlasbentlerimizdiń baxtına aman bol, aǵa. Raxmet, aǵa. Negizi, Dástan búgin qosıq aytıw ushın shıqqan joq. Biziń shalbardı qaytıp beriw ushın shıqtı. Endi qızlar menen ushırasatın bolsa, biziń shalbardı kiyip kete beredi. Kópshilik bilmeytin shıǵar, negizi haqıyqıy ómirde KVNshik Bayram Perdebaev. Endi jaqınnan tanıytuǵınlar biledi. Kóp ideyalar Bayramnan alamız. Negizi Dástan qosıq aytıw ushın shıqqan joq. Jaqında usı iyun ayınıń ortalarında óziniń jeke koncertin usı zalda berejaq. Sol shıǵıwlardı kórip alıw ushın shıqtı da, ol qayaqtan shıqsam, qayaqtan, adamlar qaysı jerde otıradı? 100 sum rasxod ketedi, bılay-bılay qarap. Men basqasha qılıp berip jatırman koncertti. Hámme birdey bolıp ketti. Kelgen adamlar mına jaqta otıradı biziń koncertte. Men ana jaqtan shıǵıp kelemen. Hám живой boladı bári zat dey bereyin be? Ya, házil, házil. Endi qoldan kelgenshe. Basında sen живой berseń, Dani xodlanıp keter ǵoy. Dani ekewimiz oylanıp júrippiz sol. Álbette, házil. Saxnada da, ómirde de qádirdan aǵa-inimiz, jáne de koncertimizdiń áziz miymanı, estradamızdıń ájayıp juldızı Dástanbek Bektursınov. Salamat bolıńlar. Shoq qosıqlarımız sizler ushın, marhamat, qollap otıramız, aǵayinler. Sizler ushın, marhamat, shoq qosıqlarımızdan. Eshamız qáne, esitilmey atır, jaslar, qattıraq. O! Esitilmey atır! Ey! O! Ey! Men bir qızdıń artınan júgirip ada boldım. Sózlerine túsinbey, ıshqında kúyip jandım. Men bir qızdıń artınan júgirip ada boldım. Sózlerine túsinbey, ıshqında kúyip jandım. Qulaq túrsem sózlerine bir zatlar deydi. Qulaq túrsem sózlerine bir zatlar deydi. Men hámme juldızlardı súyemen deydi. Deydi, deydi, ey, súyemen deydi. Ustazım Quwatjandı súyemen deydi. Deydi, deydi, ey, wah, súyemen deydi. Bayram Perdebaevtı súyemen deydi. Dástan aǵa, men sizdi súymeymen deydi. Men báribir Bahadırdı súyemen deydi. Dástan aǵa, men sizdi súymeymen deydi. Men báribir Bahadırdı súyemen deydi. Razım etip Bahadırdıń yarı bar desem, razım etip Bahadırdıń yarı bar desem, onday bolsa Bawjandı súyemen deydi. Deydi, deydi, ey, oy, súyemen deydi. Bawırjan Hamidullaevtı súyemen deydi. Deydi, deydi, ey, oy, súyemen deydi. Men negizi DJ Mirandı súyemen deydi. Ow! Qollap otırayıq, aǵayinler, qattıraq. Hop! E! O! E! Ow! Bul qız meniń shashlarımdı aǵartıp boldı. Izlerinen júre berip tufliyim tozdı. Bul qız meniń shashlarımdı aǵartıp boldı. Izlerinen júre berip sabırım toldı. Eger meni tınıshıma qoymaytın bolsań,